sad da vidim gdje je. Evo, prosto. Je li jezero van ili van? Ja mislim da je dole. Alisa, ovdje na ovoj raskrsnici. Ludnica. Jezero dođe dole, lijevo. Just dole. Nije van. Hvala ti puno. Izvini. Pa moju voli ti je dole. Pa i ja nešto dobro, ko ne može van. Hvala ti. Kaže da je tamo. Joj, mala je. Evo Koli. Tura ekstra. Sad da kažemo gdje smo bili, koliko su piši u Češlja. Evo ima. Ne, stvarno, tura je bomba. Ovdje je bila lijepa vožnja. Šta kažem? Koja? Malo je jebeno na brdu tamo. Polako, polako. Evo, prolazi za jezero, pravo. Hvala baš. Malo ćemo stati.